Atoni oan sira presiza kuda fiar ho domin no sentidu responsabilidade ba rai Oekusi. Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão hato'o lia hirak ne'e iha serimónia enserramentu espozisaun iha RAEOA, sesta-feira kalan, 28 Novembru tinan 2025. Xanana husu ba Oekusi oan sira atu haka'as an, lolo liman ba malu, hodi serví povu rai Oekusi, Atoni oan sira. Enkuantu moto ba selebrasaun tinan 50 ne'e bele fó konfiansa ba ema hotu iha prezente no esperansa ba futuru, liuliu ba Atoni oan sira tenke unidu. No Primeiru-Ministru Xanana sente kontente tanba situasaun iha Oekusi la'o hakmatek sein problema. Líder karizmátiku ne'e mós husik hela mensajen ba Atoni oan sira atu kuda domin no dame, no kuda sentidu responsabilidade ba rai Oekusi, liuliu ba joven sira tenke estuda maka'as. Portantu, enserramentu feira ne'e taka ho atividade konsertu muzikál ne'ebé anima husi artista lokál no nasionál iha kampu Palabam Oekusi. Husi Oekusi, reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.